Hola a todos, buen día, un gusto nuevamente estar con ustedes. El día de hoy venimos a aprender a cómo encender de manera correcta una motosierra. En este caso nosotros tenemos esta pequeña motosierra Stihl, 2 tiempos. Estas motosierras tienen muchos equipos de seguridad, ¿verdad? Donde básicamente estos equipos funcionan para prevenir algún accidente. Como primera etapa tenemos que viene con un cobertor. Vamos a retirar el cobertor que protege a la motosierra, porque al momento de encender la sierra comienza a rotar. Entonces vamos a poner esto por aquí. Disculpen el calor, es bien acalorado. La motosierra tiene un seguro especial para detenerla completamente, que es cuando ponemos esta parte hacia enfrente. Cuando ustedes escuchan ese quiebre, es que ella está con seguridad. Nosotros se lo vamos a quitar para encenderla. La motosierra tiene 3 diferentes botones. Aquí está en apagado. Este es como el clutch y el arranque. En esta primera etapa es cuando encendemos la motosierra cuando está en caliente. Para encenderla en frío, como que queda acelerada, apretamos el clutch y bajamos hasta el punto 2. Automáticamente cuando la motosierra encienda, cuando apretamos el acelerador, esto tendría que ir automáticamente para arriba, para mantener a la motosierra acelerada solo cuando uno requiera. Aquí es para mantenerla acelerada al momento del arranque, para enfriarla. Entonces, cosas importantes antes de arrancar la motosierra: por ejemplo, el combustible que se encuentra en este lugar. El combustible tiene que ser una mezcla de 1.50, le mencionan ellos. La mezcla 1.50 es cuando tenemos 1 litro de aceite especial que utilizan las sierras, y es 50% del ingrediente que sería gasolina que se le echa. Entonces, para 1 litro se le echan 500 mililitros de gasolina. Vamos a proceder sin más preámbulos al encendido de la motosierra. Un poco de calor aquí en la ciudad en estos días, eso que estamos en invierno. Vamos a proceder a encenderla. Vemos que el seguro esté quitado, vemos que en la posición esté en la segunda parte, y damos un intento jalando esta palanquita. Ponemos el pie con seguridad, nos alejamos de la parte de la sierra y lo hacemos. Ahí la sierra quiso encender. Ahora podemos quitar el seguro. Ya una vez quitado ese seguro, volvemos a hacerlo. Ahí la sierra está acelerada. Entonces, ahí es cuando ya el seguro ha pasado y nosotros ya no tenemos problema de la sierra. La sierra puede ser utilizada. Para apagarla y le damos nuevamente para arriba. Entonces, ¿qué es lo importante en esa etapa antes del encendido de la sierra? Al momento de que pasó a estar en frío, que quiso encender, movimos uno para arriba para poder encenderla, que tiene un seguro especial, y cuando se encendió estaba acelerada, porque en ese punto es donde nosotros apretamos el clutch y el acelerador y sofamos ese bloqueo que tiene para que ya esté en control de nosotros. Y ese es el uso adecuado de la motosierra para encender y apagar.